La France occupe une place importante dans les domaines de la culture et de l'art depuis des siècles. Avec le temps, des mots français ont été adoptés dans d'autres langues. Aujourd'hui, dans Sur le bout de la langue, je vous présente quelques mots chinois dont l'origine est française. Je suis certain que pour vous, ça ne va pas être trop difficile. Tout d'abord, parlons du vocabulaire de la gastronomie. Le premier mot, c'est xiangbing, le champagne. Il fait partie des symboles qui font la renommée et le charme de la France. Xiang, arôme, saveur. Ping, une variété de pommes. Dit comme ça, on pourrait croire que xiangbing correspond au cidre. En fait, on a fait un petit détour chez les anglophones. C'est pour ça que xiangbing en chinois ressemble à la prononciation anglaise champagne. Mais le mot reste quand même français. Savez-vous comment on dit croissant en chinois? Beaucoup de Chinois le connaissent sous le nom de yangjiao mianbao. Yangjiao, les cornes de la chèvre. Mianbao, le pain. C'est logique, un pain en forme de corne de chèvre. Mais il y a aussi une façon plus poétique de dire croissant en chinois. C'est ke song. Bien sûr, il s'agit de la traduction phonétique. Ke, ici, ça vient de kekou, délicieux. Song, louange. C'est délicieux et élogieux. Moi, je préfère ke song à yangjiao mianbao. On continue avec les mets français si savoureux, avec parfait, traduction phonétique du parfait. Le dessert glacé à base de crème. Les deux caractères pas et fait sont souvent utilisés soit pour décrire des herbes aromatisées, soit pour l'odeur parfumée des fleurs. Alors, c'est parfait pour un nom de dessert. Si je vous dis chou foulé, avez-vous deviné de quel mot français il s'agit? Eh oui, c'est le soufflé. Chou, confortable. Fou, hibiscus, une sorte d'arbre. Lait, bouton à fleurs. Chou-fou se prononce comme chou-fou, confortable. Donc, chou foulé, le soufflé ressemble à un bouton de fleurs prêt à éclore. Jolie image, non? Si on ne prend pas de parfait lait de chou foulé, qu'est-ce que ça donne? Pas lait. C'est un autre dessert. Mais non, c'est le ballet de danse classique. Dans ce cas, c'est une traduction purement phonétique. Un autre exemple de mélange, si on prend xiang de xiangbing et song de cresson, ça donne xiangsong. Qu'est-ce que c'est? Un croissant aromatisé? Encore non, c'est la traduction du mot chanson. Et la chanson française la plus connue des Chinois, c'est La vie en rose. Allez, un autre. Shalong, chat, sable. Long, dragon. Shalong, le dragon en sable? Qu'est-ce que c'est? C'est la traduction phonétique du mot salon, mais pas dans son sens classique, pièce servant à recevoir les visiteurs dans un appartement. Dans ce cas-là, on dit keting. Salon en chinois prend le sens de cercle privé et mondain. Par exemple, en chinois, salon littéraire se dit wenxue salon. Si je vous dis en chinois meng tai qi, vous pensez à quel mot français? Eh oui, c'est montage. Meng, flou. Tai, trop. Qi, bizarre ou étrange. Donc, meng tai qi en chinois, c'est bien une façon imagée d'expliquer le montage d'un film. Un petit côté flou artistique, typiquement français, n'est-ce pas? Allez, un dernier mot pour la route. An ke. An, c'est la paix. Que, ici, ce n'est pas délicieux. Ça vient plutôt de kei, pouvoir, qu'on utilise pour confirmer quelque chose. Le mot an ke est populaire depuis le début du 21e siècle. Et d'ailleurs, je dois vous avouer que j'ai appris ce mot que récemment. An ke est le mot que les fans hurlent pour faire revenir le chanteur à la fin d'un concert. Voilà, vous avez deviné, ça correspond au mot encore, encore. Après avoir appris tant de mots chinois qui viennent du français, vous devez savoir qu'il existe également des mots en français qui viennent du chinois. Qing qing par exemple vient en fait du chinois qing qing qui signifie s'il vous plaît. Mais on parlera de tout ça une autre fois. Allez, c'est tout pour aujourd'hui. Si vous pensez à d'autres mots chinois qui viennent du français, n'hésitez pas à les partager en commentaire. Et si vous en voulez d'autres, n'oubliez pas de crier encore, encore.